ದಿವಿರಾಜ ಗಡುಗ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನಲ್ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಕುರವ್ವ ಎಮ್ಮೆ ಫಹುಗೆ ಅದಾಹಮ ಕುರುಂತಂ ಹೋತೆವಮ ಬೆಲ್ ಐಕನ್ನ ಫಿತ್ತವಾದವ್ವ فجر التاريخ. السلام عليكم علي عبد الله مريش بدل كلي فجر التاريخ مثل سلاق برنامج كايكو برنامج كوريا جنگستباني الشيخ عبد الله جميل هذا انغران الفادين اون ميهار واهكدكو ميدني عربينگه اصلا بهگوتن وتا عربينگه حضارتكي كوباكما ميكندتكا بهگوتن تيبفني ترو معلومات كنست مريس اون ميواهك فرمد نوالاني الاستاذ موسى انور هذا مي كيد رسول دون مودات مو كورين عربينگه حالته گوتو مچا گون ميهار واهدكو ميدني يميهنگه سياسي اجتماعي اقتصادي ادي اخلاقي مساله تك مچا يفوغا قصيبن كلابه زمانه مكه حالته گوتو مچا بلايم فاغون ميهار مي بلايني كيد رسولاگه كافافل عبد المطلب فانوගේ حياپلوග مچ ಆದೆ මේ අවුන් මෙන් එකලේෆානුගේ حياپلوග මච්ච බලාලා එකලේෆාන حياپلوග වර මුහිම් මුදහාදිසයෙන් අවුන් මෙන්න ෆාහ කරවේ හිඟෙන් ගොස් ෆාවාති ඉස්ලාමී තාරිඛ ඒ වගේ තවරි තෆ්සීලක බයන් කො දෙවාෆා ආದೆ එකතන ෆරදම් حادثාකි එකලේෆාන زمزم බළු කොළු ෆෙනමුගේ حادثා දෙවන حادثාකි එකලේෆානුගේ බෙරිකමුගා මම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අබ්‍රහා ගෙෆුළු මුගරංග حادثා ඒ حادثා මම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකලේෆාන මක්කා ගහලුවන් සලාම කරවි ඒ حادثة مشهورة فاني عام فيل غنموغا حادثة غوا كيت قرآنوغا ما الله سبحانه وتعالى ني اغو من بيان كو دبافا اگتون اغو من دين بلاياني اگه كورين كيت رسولا گه بپا فلو زبا كورن حادثة هنگاگن ديگوتو مچ ابن اسحاق بيان كرو بافاوي عبد المطلب بن هاشم زمزم بڑو كنموغا اكليفانا گرشنگ فراتون دماوي كانتت دماومو اكليفانا ديه فريهم بيفلوك لي بڑاگن فينما اين ادريكلا قربان كرو من ندور ويدالويه اكليفانا ديه فريهم بيفلون لي بڑاتم نا ಎಬೇಫ್ಲುಂಗ್ ಬಪ್ಪಾಫ್ಲ ಕುರಿಮತಿ ಬಾ ಒಂದೋಗುತಂಗ ಸಲಾಮ ಕೊ ದಿವಾನಿಕ ಇಂಗೋಡಾಗತಮ ಹುರಿಹಾ ಬೇಫ್ಲುನ್ ಜಮಾ ಕುರಮ ಫಹು ಎಬೇಫ್ಲುನ್ ಎಕಲೇಫಾನುಗೆ ಹುವಫೆಂಫ್ಲುಗೆ ವಾಹಕ ಕಿಯಾ ದೆವ್ವಾ ಮೈ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಟ್ಟಕ ಎಕಲೇಫಾನು ಇದಾಳುವಿ ನದುರು ಫುದ್ದವನ್ ಜಿಹೊಡಾಗನ್ನವಾನೆ ವಾಹಕ ವಿದಾಳುವಿ ಎಬೇಫ್ಲುನ್ ಮಿದಾಳುವಿ ತಿಮಂ men hadambi kihenetoy abdul muttalib fan befuna vidalwi tiaba mihinga terin komme mihe quest no da komme kojja quest dunyiga e kojjega nan liegen timon kale fan gadi ha genesteshe e befun vidalwi gata amal korevi e kale fan e befun goagen kawbaga terega behtifawa hubalu gata wadaga ade hubalake zamanuga arabin faal bel mottaka benu kura budu hubal behtifawa huri kawbaga terega walegge kariga kama ilmarin bayan korwa fani kawban hadiya kore huriya che jama koreveni etana ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತಲಿಬ್ ಫಾನ್ ಫಾಲಿಬಲ ಮೀಹಗತ ವಡಾಗ ಜಬಾ ಕುರಂ ಬಿ ಕೊಂಬೆ ಫ್ಲಕ್ತೋ ಬೆಲುಮ ಫಾಲ್ ಬೆಲುಮ ಎದು ವಡಾಗ ಅದೆ ಕಲೇಫಾನ್ ವಿದಾಯ ನದುರುಗ ವಾಹಕ ವಿದಾಳ ದೆವ್ವಿ ಅದಿ ಕೊಂಬೆ ಬೇಫಕಸ್ ಬೇಫಗ ನಂಫ್ರೋ ಲಿಫಾವಾ ಖಿದ ಹನ್ವತ ಮೇ ದುನಿ ಹವಾಲ್ ಕುರಿ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತಲಿಬ್ ಫಾನ್ ಗೆ ಮೆ ತುಪ್ಪು ಬೇಫಲಕತುಗ ಹುನ್ನವಿ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾಹ್ ಫಾನ್ ಕಮ ಇಲ್ಮರಿ ಬಯಾನ್ ಕೊರಬಾ ಫಾನಿ ಫಾಲಿಬಲ ಮೀಹ ಫಾಲಿಬಲ ಕಂತತಕ ಮಶ್ಗೂಲುಮ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತಲಿಬ್ ಫಾನ್ ಮೈ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ದುವಾ ಫ್ಲೋ ಕುರಮ ಗೆಂದೆವಿ ಫಾಲಿಬಲ ಫಾಲ್ ನಿಕುತಿ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾಹ್ ಇಬ್ನ್ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತಲಿಬ್ ಫಾನ್ ಜಬಾ ಕುರಮ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತಲಿಬ್ ಫಾನ್ ಎಕಲೇಫಾನುಗೆ ದರಿಕಲುಂ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾಹಿ ಗುರ್ಬಾನ್ ಕುರಂ ಬೊಮ ಇಸಾಫಾ ನಾಯಿಲಾ ಕಿಯ ದೆವುದುಗಾತ ವಡಾಗ ಗುರೇಶುಂ ಎಮೀಹುಂಗೆ ನಾದೀತವುಗ ತಿಬೆಫಾ ಎಕಲೇಫಾನ್ ಅರಿಹ ಗೊಸ್ತೆನ್ನೆವಿ ಎ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತಲಿಬ್ ಫಾನೆ ಖಲೀಫಾನ್ ಬೇನುಫುಳು ಬೇಡಾಗ ನೋಡಿ ಕೊಂಕಮೆತ್ತೋ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತಲಿಬ್ ಫಾನ್ ವಿದಾಳು ಮೀನಾ ಜಬಾ ಕುರಾಶೆ ಗುರೇಶುನ್ ನಾದಿ ಎಕಲೇಫಾನ್ ಬೇಫುಳಂ ವಿದಾಳುವಿ ಮೈ ಅಲ್ಲಾಹು ಗಂದಿ ಬುಣಮೆ ದೂಹಕ್ವೆಸ್ ಕಲೇಫಾನಕ ತಿಯಕವೆನ್ ನುಕುರವೇನೆ ಕಲೇಫಾನ್ ತಿಯಗೊತ ಕಂತತ್ತ ಕುರವ್ವಾಫಿ ನಮ ಮಿಸ್ತಕು ಎಮೀಹುಂಗ ದರಿಂಗೆನೆಸ್ ಜಬಾ ಕುರಂ ಫಶಾನೆ ಮಿಸ್ತಕು ತುಗ ದೆಮಿತಿಬೇನೆ ಅಲ್ ಮುಗೀರಾ ಬಿನ್ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾಹ್ ಬಿನ್ ಅಮ್ರೋ ಬಿನ್ ಮಖ್ಜೂಮ್ ಬುನ್ ಯಖ್ದ ವಿದಾಳುವಿ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾಹ್ ಫಾನಕಿ ಕಲೇಫಾನು ಗೌಮುಗೆ ಉಖ್ತು ಬೇಫ್ಲಕೆ ಏನ ಇದಾಳು ಮೈ ಅಲ್ಲಾಹು ಗಂದಿ ಬುಣಮೆ ಕಲೇಫಾನಕ ದೂಹಕ್ವೆಸ್ ಏನ ಜಬಾ ನುಕುರವೇನೆ ಏ ಇಕಮುಗ ಉಜ್ರೆ ದೆಕ್ಕೆಮು ಮೆನುಯಿಯೆ ತಿಮಮ್ಮೆ ಮೊದಲು ಕಲೇಫಾನು ಫಿದಾ ದೇನಮೆ ತಿಮ ಮೆತಿಬಿ ತಿಮಗೆ ಮೊದಲು ಕಲೇಫಾನ್ ಫಿದಾ ದಿನಮ ತಯ್ಯಾರಶೆ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತಲಿಬ್ ಫಾನ್ ಬೇಫುನ್ನ ಗುರಶುನ್ ದೆನ್ನೆವಿ ತಿಯಗೊತ ಕಂತತ ನುಕುರವಾಶೆ ಅಹರಮೆನ್ ನಾಯಕ ಕಲೇಫಾನ್ ಹಿಜಾಜ್ಗಾ ಹೊನ್ನವ ಅರ್ರಫಾಗೆ ಗಾತ ವಡಾಗನ್ನವಾಶೆ ಅಬ್ದುಲ್ ಗನಿ ಏನಾಗ ಫತೆಕಮುಗಾವ ಅಲ್ ಗವಾಮಿದ್ ವಲ್ ಮುಬಹಿಮಾತ್ಗಾ ಬಯಾನ್ ಕುರವಾಫವನಿ ಅರ್ರಫಾಗೆ ನಮಕಿ ಕಿತ್ಬಾಕಮ ಏನಾಗ ಫರಾತು ಮಿಕಮ ಕೊಮ್ಮೆಸ್ ಖಾಲಿ ಅಲಿ ಹಲ್ಲೆ ಫೆನಿದಾನಕಮ ಎಫ ಕಲೇಫಾನ್ ಫೆನಿ ವಡಾಗನ್ನವ ಗೊತ ಕಂತ ಕುರಾಶೆ ಗುರಶುನ್ ಹಾಗೆ ಮೀಹುಂ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತಲಿಬ್ ಫಾನ್ ದೆನ್ನೆವಿ ಏನ ಕಲೇಫಾನ್ ಜಬಾ ಕುರ್ಮ ಅಮರು ಕೊಫಿನಮ ಜಬಾ ಕುರಾಣಿಯೆ ಅದಿ ಎಕಮ ಸಲಾಮ ವೇಫದ ಮಶ್ವರಾಯ ದೀಫಿನಮ ಎಕಮ ಅಹರ್ಮೆನ್ ತಬಾವಾನಿಯೆ
ಎಫ್ಒ ಬೇಕಲು ಮದೀನಾ ದತುರು ಕುರಿ ಬೈ ಫತ್ತಹುಗ ಬಯಾಮೆಗಂ ಬಾ ಗೊತುಗ ಅರ್ರಾಫಾ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತಲಿಫಾನ್ ಎಕಲೇಫಾನ್ ವಫ್ದುಗ ಮೀಹುನ ಬದ್ದಲು ಖೈಬರುಗ ಅದಿ ಮೀಹುನ್ ಏನ ಸುವಾಲು ಕುರಿ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತಲಿಫಾನ್ ಎಕಲೇಫಾನುಗೆ ನದುರುಗ ವಾಹಕೆ ಅದಿ ಎಕಲೇಫಾನ್ ಬಿಗೆ ಕಂದತಗ ವಾಹಗೆ ಏನ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವಿ ಅರ್ರಾಫಾ ಬೇಕಲು ವಿದಾಳುವಿ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುಂ ಮಿಯದು ದಾಶೆ ಅದಿ ಮಾದಮ ಅನ್ನಾಶೆ ತಿಯಕಮ ಬೆಹೆಗೋದನ್ ತಿಮನ್ನ ತಬಾವೆಗಂ ಬಾ ಫರಾತಾ ತಿಮನ್ನ ಸುವಾಲು ಕುರಾನಮೆ ಏನ ಗಾತುನ್ ನಿಕುಮೊಡಾಯತ್ ಮಫಾ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತಲಿಫಾನ್ ಮ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ದುಆ ಕುರವಮಂ ಗೆಂದೆವಿ ಎಫ್ಒ එකම්බලේ ගාතන් එබේෆුන් එද්දුහ වඩාග එකම්බලේග දෙන්නෙවි තිමන්නා තියකමා බෙහෙගොදුන් خبر ලිවිජ්ජේ තෙබෑමී හුන්ගේ තෙරේගා දියාග මෙම්බරකි කිහාවරෙන් හේ එබේකලන් දෙන්නෙවි දිහ ජමලේ එෆරතන් ෆිදියාගතුක අරබින්ගේ තෙරේගා සතේක ජමල් දෙවනේ අබ්දුල්ලාහ් ඉබ්න අබ්දුල් මුතලිබ් ෆානුගේ ෆිදියාගතුක අල් ඉස්බහානි අබි අල් යඛදානා අබා සයාරා විදාලකම් බයන් කරවාෆේ එම්ෆරතම සතේක ජමල් ෆිදියාගතුක දෙවනේ අබ්දුල්ලාහ්ගේ ෆානාෂේ අරබින්ගේ තෙරේ එම්ෆරතම ජමල් ෆිදියා දෙවනේ මසීද් බුන් ಬಕ್ರ್ ಬಿನ್ ಹವಾಜಿನ್ ಏನಾಗ ಮುಆವಿಯಾ ಕತಲು ಕುರುಮಾ ಗುಡಿಗನ್ನೆ ಎಫೋ ಎಬೆ ಕಲುನ್ನ ಅಡ್ರಾಫ್ ಅಬುನಿ ತೆಬಾಮಿ ಹುಂ ಗಮ್ಮು ನೆಬುರಿ ದಾಶೆ ಅದಿ ಜಿಹದ್ ಜಮಲುಂ ಫಿದಿಯ ದೇಶೆ ಎಫೋ ಫಾಲು ಬಲಾಶೆ ಫಾಲು ಕುರ್ಬಾನ್ ಕುರಾ ಮೀಹ ನಿಕುಮೆ ಜನಮ ಇತುರು ದಿಹ ಜಮಲ್ ಲಾಗನ್ ಫಾಲು ಬಲಾಶೆ ಮಿಗತ ಇತುರು ಕುರಮನ್ ದಾಶೆ ಜಮತಕ ಮಚ್ಚ ಫಾಲು ನಿಕುಮೆ ಜನಮ ಜಮಲ್ತ ಕತಿಲಾನಿಯೆ ಖಲೇಮಿಂಗೆ ಖಲ್ಯಾಂಗೆ ಕೊತ ರುಹಿ ಒಡಿಗತಿಯೆ ಅಸ್ತೀರ ನಬವಿಯ ಇಲ್ಬುನ್ ಹುಶಾಮಗ ಮಿವಾಹಕವನಿ ಅವರ ತಫ್ಸೀಲುಕೊ ಅಗುನ್ ಮೆನ್ನ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೀಫಾ ದೆನ್ ಕುರಿ ಗೆಂದವಾನಿ ಅಶೇಖ್ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ದೆಮ್ಮೆ ಮೂಸಾ ನೂರ್ಗೆ ವಾಹಕಯಾಗ ಮೀ ಜಮ್ಜಮ್ ಅವಳ ಗುಳಿಗೆ ಹಿಂಗಾದಿಯ ಬೈ ಕಂದತಕ ಇಶಾರೆ ಕೊಲ್ಲಿ ಅವನು ಮೀ ಕುರಿರೇಗೆ ವಾಹಕಯ ಗುಳೆ ಗೊತ್ತುಂ ಅದಿಸ್ ಬೈನ್ ಇತುರು ಕೊಲ್ಲಂ ಹುರೀಮ ಎ ವಾಹಕೆ ಕುಡಕ ಕುರಿ ಜಿಹಿಲಾಫ್ ದಾಂಕಮ ಮೀ ಜಮ್ಜಮ್ ವಳುಗೆ ಫೆನುಗೆ ನೋದ ಜಮ್ಜಮ್ ಫೆನುಗೆ ಬೇನುಮ ಎಗೆ ಕದರ ಮ್ಯಾಕಂ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತ್ತಲಿಫಾನ್ ಇಂಗಿವಣೆ ಫದೆಂ ಎ ವಳುಹುರಿ ಸರಹದ್ದುಸ್ ಹಗೀಗತುಗ ಎಕಲೇಫಾನ್ ಇಂಗಿವಣೆಯಾಗೆನ್ ದಿಂ ಎಕಲೇಫಾನುಗೆ ದರಿಕಲುಂ ಅಲ್ ಹಾರಿಸಾಯಕ್ ವಡಾಗೆನ್ ಎವಳು ಕೊಣ್ಣೆವಗ ಮಸಕ್ಕೆ ಪುಳು ಕೊರೆವಿಕಮ ಬಣ್ಣಿ ಬೈ ರಿವಾಯತ್ಗ ವಾ ಗೊತ್ತುಂ ಎಕಲೇಫಾನುಗೆ ಅರಿಹುಗ ಎಕಲೇಫಾನುಗೆ ಹಾದಿಮಕ್ವೆಸ್ ಗೆಂದೆವಿಕಮ ಬಣ್ಣಿ ಏರ ಎಕಲೇಫಾನುಗೆ ಅರಿಹ ಎಕಲೇಫಾನುಗೆ ಎಹೆಂ ಇತುರು ಫಿರಿಹೆನ್ ದರಿಕಲಕು ನುವಾಕಮ ಬಣ್ಣಿ ದೆಂ ಮಿತನ್ ಕೊಣ್ಣವಾ ಜಮ್ಜಮ್ ವಳು ಫೊರುಯಿಫಾವಾ ಹಿಲಾಹಮ ಎಕಲೇಫಾನ ಮಿ ಫೋರಮು ತಕ್ಬೀರ್ ವಿದಾಳಿಕಮ ಬಣ್ಣಿ ದೆಂ ಮಿಹಿಂ ಕಂತತ ವುಮು ಕುರೈಶ್ ವಂಹಾಗೆ ಮೀಹುಣ್ಣ ಏಕಂ ಎಂಗೆಂ එකලෙක්ෆාන කොම්මෙසෙච්ච ලිබඩෑම්ෆිකන් එංගිගේ මීහුන් අන්න ගොතෙව්වී මිබෑමිහුන් මිතනන් ඇස් අබ්දුල් මුතලිෆානුගේ අරිහුග මේ සුවාල කුරණී අබ්දුල් මුතලිෆානේ තිමම්මෙන්ගේ කාෆෑ කලුන් කම්ගාවි ඉස්මායිල් ගෆානුගේ වලකොලේ තියයි එහෙමීම තියකමුග තිමම්මෙන්ගේ හක්කුවෙස් වානේ තිමම්මෙන් බෑවර කුරන් ජිහේනේ වීරු තිමම්මෙන් කලෙක්ෆානුගේ අරිහුග තියකමුගේ බෑරුවම් බේනුමේ අබ්දුල් මුතලිෆාන විදාලවණී මිකමුග තියබෑමිහුන් බෑරු කුරානේ ෆරාකමුග තිම නුවමේ de mikamaki hama kashorun Allah subhanahu wa ta'ala tiyabamihum fiyawa timan kalek fana khassa korvi kamike egmane ki ekalek fana ekan dekkewmaki Allah subhanahu wa ta'ala ekalek fana devvi matvir daraja ka sharafike ei ega quraishum bayar koren je kame nune tiyabamihum masay jesi names tiyabamihun mikamga duunu kurawwa hoshime tiyabamihum beenun nama tiyabamihun na timan kalek fana demedu hukum qur'ane faraten hoda kandalashe den mibamihun dennekam wani e farataki bani saad bun huzaimge kahin kamlekam meeneki sham karage vi faratuga hun duru hisabega ule kamlege den abdul mutalifana abdul manafge bay bekaluna de quraishuge komme qabila kum miheku himene gota qafila tayyar kogen etanan ena gata diuma datur feshkam wani mibamihun daturu kuram gos magugelli devenu devetana nenge go vegen diyakam wani adi miyaku mibamihun gendiya bofen huswe fenlibe go numa femboyagangen karhika gatum sawum daturu nukure warubali vejje den eyaku abdul mutalifan edwadati komme mihekos amilla walukone marwane kaman intizar kurma f abdul mutalifan vidalwi amilla marwan timakimi warabodu mayakamike wima fen hoduma masay kurama hingashe faharega misabuga kommestakun Allah subhanahu wa ta'ala timammena fenuge rizqu devafane mihim vidalfa abdul mutalifan ekalefaanuge sawariyen arubwagen e sawari duwaluma ekiga etige moggandu jehunu tanun miru fen kulege asaru fenigen diyakam wani miyak abdul mutalifan takbir vidalwi den ekalefan faaba wadagen fen fodu hippa adi arihugati abdul manafge mihun na fendewa heddevi den yafu ekalefan quraishun ves goalava aba mihunnas fendewa heddevi yafu quraishun ekalefan dennevi hamakashorun Allah subhanahu wa ta'ala kalefana timammena demeduga mihar hukum kurawafie Allah gandifa buname zamzam wala e waluge fena medu kalefana masale duhak wes nujassaname mi bimun kalefana taka fen neruwa devvi kalangi
kaleek faana zamzam walu dekkevi raskalange fahe kaleek faana algon mennage makkaen awha wadannuwan vi nuntoye den abdul muttalib faana quraishun emburi makka rujwa vejje mibamihun bani saadu huzaimge ka ainuge gata karnude adi mi masalaage hukum ituran hoda ka vis hagigatuga nule mi wahakata asiratu nabawiyya as-sahiha ga dr akram diya al-mariya asiratu nabawiyya fi dawil quran wa sunnah ga dr muhammad bin abu shahbawani bayan kurawafa ade mi hadisa ki adi mi hadisa ge itura adi zamzam fen libigen diyumuga hashim wan ha makka ga war matwere daraja ka maqame libigen diyakan algon menna fa korweni zamzam fen abdul muttalib faana libede angota medu ituru ehen riwayat ves algon menna fennan ebhori ei abdul muttalib faan e huwafen fulu fenwadagen iru ekaleek faanu garihuga darikalun al haris sunnayukama den abdul muttalib faan hefulu alevuma ekiga al haris vidalu devwa sifako devvi mi qaryatun namla etage kantattawge wahaka den mi defa kalun qaryatun namla bellwikama adi al ghurab al asmas bellwikama den yafahu amur wewnu faden hisabge sarhadu konnawan fettoykama eya ekuga quraishunge mihunta jamavikama adi ero ekaleek faan konnam gendevi sarhadaki isafa naila demeduge sarhadu kama vati dem mibamihun allah gandi huwa ko fa munamfishi timammen e debudegge demeduge qurbanta ko katilunta katila hada debuduge detere sarhadu konnaka dulen nukuran den mihinduga abdul muttalib faan ekaleek faanuge darikalun al haris vidalwi huttanulewa konnawashe allah gandewa vidalome timan kaleek faan avhar vejjum danden mi amuruge matiga demi hunna hushime den quraishuna ekaleek faanu goy duunu kurawaneke yaqimumun ekan kurum mananu kurawa hingajje den hama kuda tankole konneira zamzam waluge matiga bawa fa bodu hila feniwadagen kawani den ekaleek faanu takbir vidalwe den miyaku quraishunnan enguni ekaleek faan evidalwi tedu basfule kamuga den ekaleek faan mitan kornam uterega ranu hadafawa de fulla feniwadayan kama wani adi kanditaka addana takevs ekaleek faan feniwadayan kama wani mihinduga quraishun abdul muttalib faan gari hengas dennevi tiyatake tiga kaleek faan aiku aharmen baaveriwame ekaleek faan vidalwi tiyabamihum mitake tiga baaveri nukurame ekamaku mikamuga hallen hoduma faalu balama hingashe ei ezamanuge usulaki ei hagegatuga kame bodu message ejjeya buto kare gos faalu bala hadagen en nime gotakan ekanta nimmumman emihun eru onnani ebbaswe sallave huriya kame hama jassaf kurisurwes ei ebuto kare gos faalu belun den quraishun dennevi tiyakan qurani kihinen heye abdul muttalib faan vidalu tiyabamihun kaabaya defila di timan kaleek faan defila difa di tiyabamihun defila lashe e bayge fileka kame libijjenama ekame egota nimmani adi filaga evveseche gotaka netijjenama e masala egotaka nimmani ede mibamihu mi nimmi gota meduga faalu beluma rindu kulage defila e kaaba ekama khasa kuri adi kalu defila abdul muttalib faana adi hudu defila quraishunna de mi filatan hubaluge saadina din hidi er abdul muttalib faana tedu wadage man allah dua kurawa kama wani mi faalu belumun faalu nukuti rindu defila ehenkamun ranumwa mi defila kaaba gechikkamga vegendiye rindu defila kaabaya wache gotuga vegendiye adi kalu defilaga kanitaka addanata libeni abdul muttalibakkan faalun dekki adi quraishunnan evveseche nulibunu den mi kanitakun kaaba ge dorokolu abdul muttalib faan hiddekama wani adi mi doru zinek kurevi ranuge defilankama wani mi kaaba ga ranun furutam fara zinetteri kuribunu faharukama vefawani den abdul muttalib faan hajjajina fendevumga demihunnevi ekaleek faana mikankamga sababun fakhra sharafa aizel libadanevi ei makkage ahuluverina emmeha arabinga macha ekaleek faana libadanevi izzataka sharafe mi wahakata asiratu nabawiyya fi dawil quran was sunnah ga wani bayan vefa den algon menna mitaga mi wahaka dekyo midani hagegatuga mi zamzam femwaluge macha mi ehen femwalu take algon mennan e kurim fenifawa femwalu take hurima e femwalu taka mi femwala demedugo huris mi tafataka mige makama meduga makkaga mi zamzam walu foruwigen diumun quraishun huri walu take konefa mengotu mi hashim wan haage mihun hashim bun abdul manaf ge femwale sheba abi talib ge kariga hurikama ve adi abdul shams bun abdul manaf ge femwale makkaga mati faratuga hurikama ve adi umayyah bun abdul shams ge femwale
amillen emihun konegen gengole femwalen hada furikama ve adi Asad bin Abdul Uzza ge darin wes emihun femwale kone furikama ve adi Abdul Daru ge darin wes femwale kone furikama ve adi Jumah ge darin wes adi Sahum ge darin wes emihun khasa femwale kone fave hage gatuga ege beenamaki mige ek qabilaen ani qabilaage mihun ge macha barosa noko emihun amille femboyegen dirule vene magu tanavas ko fawtun eru emihun deke gatuga ebbe ko anibbe gata gos echen hodan jehumaki sage gatuga emihun libeni kamiti kamen ehmiyema ek nukurumattaka mikan kofori den Abdul Muttalib zamzam wal konnemu mi walota forwa rakkatiri kuri adi mistakun mi femwalum fennagam feshi ege esabaki hagegatugu me femwalake mas haram gawa femwala kavuma e femwaluge maqamuge sababunna adi mi fenaki ehen huriha fenaka wore hagegatuga ma barakateri fenaka wative adi mi Allah subhanahu wa taala Ismail ge faana devi khasa fenaka watiya al-umawi enage magaziga liwafa onnani Abdul Muttalib faanu vidalu ikaman al-imam Ibn Kathir al-bidaya wa nihayaga bayan korviye zamzam femveruma khasa nukurava hushime adi buima khasa fene gotuga efen timan levvime ege sabaki ege sababun etana gosule mihu mi femwara kandatak kuram fashafiya kaubaga hadi mudaru kame feninge hingadana tive ehem vidaluwe mi de haudu heddevikama wani ei buima khasa haudaka wudu kurma khasa haude mi gotuga mi kandata kanaluwa haddawa fa hurikama mi wani den kurigen dawani Sheikh Ahmad Abdul Karim ade algondu kodako balalani edwaswaru hingi ane hadisa kamgawa fil bagaga mihun geful muguran hadisa ade ei habashkarage raskalaka eru urne najashiya no kemanteri mafahu abraha namka kewnu mihaku habashage raskalaki enakama amille nimmagen e raskan muga macca veriwe gane gen ulunu mihe ena edwaswaru habashaga raskan kuramu ai nasorai demmi abraha wara riti alukan kuratane kanisa hedi kama wani edwaswaru wara furihamaya etan binako e kanisa alukan kuruma mistakunna dawat din adi kaubatullah gefla hajj dimuga badluga emmembes abraha hedi falliya hajj kuran awma emmenna ena dawat din kama ve mi kanisa nuata mi alukan kuran ena hetana kiani qalis ade mitanaki ei abraha hajj kurma makkaya emmeha mistaku annati ve ekama kambodwegin ena makkaya eda diun emihunge rasha ade yamana dimaya amral mattaka kuri kamekama wani den mistakunna etana diuma engumun arabi gata ekama waraboda ruliya emihun ruliyaskin arabinge tereng mi khabar libma eku arabinge tere mihaku wara ruligadawegen as kinana wanhage mihe eneki ena abraha mihedi kanisa gado hajekko etange fartawga najis ungula mulitan ekko hadikolli den mi khabar abraha libijje adi mikame kuri arabinkan engumun abraha waraboda ruliyas bunikama wani Allah gandi timanna buname kawbatullah gefulu halakollaname mihem bune makkage gefulu muguraluma makkaye diumattaka ena wara biya lashkare tayyar ko daturu hadam feshi adi wara mi bodu lashkaru tayyar ko makkaya dia mi lashkaruge emme kuriga abraha wara bodu etaka sawarwege inkama bani den abraha arabinna abraha ge lashkaru makkage gefulu muguran anna khabar libma eku arabin ekama kurimatla ena dekola nikunna gastukuri ehna mes arabinna ka efada bare edwaswaru libigene nuwe ehem bumuge sababun emihunna abraha ge lashkara kurimati levegote nuwi den abraha makka ge rabberuga madukoffa makka ge mihunna engi kama wani timanna miyai gefulu mugurashe adi ehem bune makka ge mihunge mudata ferigane eta bayka gellundi birdakka hadamun diyakama ve adi egota birdekum terega abraha Abdul Muttalib ge faanuge sateka jamal ena bayku fanwagen atlagen gendiya kama ve den e khabar Abdul Muttalib faana libadagat adi abraha Abdul Muttalib faana enge kama wani timanna miyai geful mugurashe den Abdul Muttalib faana wadagen vidalwi timan kale faanuge jamal kol deshe ehindu abraha Abdul Muttalib faana mukhatab ko bunikama wani timanna medu timanna hayran kofie kale gefanati vidalwi basfulakun ei timanna mi ai gefulu mugurashe ekama kale gefanaka ekantake bodennuwiye kale gefanu
ತಿಯ ಕಂಬೊಡು ವಡಾಗೆನ್ನವಿ ಕಲೆಗೆ ಫಾಣುಗೆ ಜಮಲ್ ಕೊಳಾ ದೇತೆರೆಗೆ ಗೆಫುಳು ಹಲಾ ಕೊಲ್ಲುಮ ಕಲೆಗೆ ಫಾಣು ದೂಕೊಲ್ಲವಣಿ ಹೆ ಎಹಿಂದು ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತ್ತಲಿಗೆ ಫಾಣು ವಿದಾಳುವಿ ತಿಮನ್ ಕಲೆಗೆ ಫಾಣಕಿ ಎ ಜಮಲ್ ತವಗೆ ವೆರಿಫರಾತೆ ಅದಿ ಎ ಗೆಫುಳುಗೆ ವೆರಿಫರಾತೆ ವಾಣೆ ಎಹಿಮ ಎಫರಾತು ಗೆಫುಳು ಸಲಾಮಿಕ್ ಕುರವಾಣೆ ಕಲೆಗೆ ಬ್ಯಾ ಅದಿ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತ್ತಲಿಗೆ ಫಾಣುಗೆ ಮಿ ರದ್ದು ಜವಾಬುಂ ಎ ಬಯಂಗೆ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತ್ತಲಿಗೆ ಫಾಣು ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಎಕ್ಕವಂತಕಂ ಕಬೂಲ್ ಕುರವಾಕಂ ಅದಿ ಅರಬೀನ್ algon men kurim ves ishare kuri fadan budan algon kurma ekves Allah ebami hon qabul kurakan muge hekkemi ade miwahaka Allah subhanahu wa ta'ala kirt qur'anuge fil suratuga bayan kurawafwe alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil etuge verinna medu kalege faanu gever raskalange kanta kurevi kalege faanu dekawada nugannom toy alam yaj'al kaydahum fi tadlil ebamihum ge makarai hila gellum ge teriya ekalange nulawatoy wa arsala alayhim tayran ababil adi babaya aduni take ekalange ebamihum ge macca fonuviye tarmihim bi hijaratin min sijil hilafawa mashige hilatake ebamihunna dimaya edunita ukay faj'alahum ka'asfin ma'kul den geribakari ke tanakun iturwe fahuri gowan gahuge fattake fada ebamihum vege hingajje ade misuratuga Allah subhanahu wa ta'ala bayan kuravafa evani aburaha wa rabbiya lashkarakagen kawbatullah gefulu muguran awmun kan hingadiya gotuge wahaka Allah subhanahu wa ta'ala ilashkaru fana kollevi gotuge wahaka kawbatullah gefulu muguralan a ebiya lashkaru eki fana kurava netikurevi kawbatullah gefulu miyaduwes ehuri salamatun min engeni abaduwes Allah subhanahu wa ta'ala ge dushmanun ekalange netikuravanikan adi udun lashkare fonu wagen namavis Allah subhanahu wa ta'ala ekalange din mativeri kuravanika den kuriya gendawani Sheikh Ibrahim Ahmad ade agon men wahaka dakkom midak ni hagigatu ko rasula duni wadagatum kurin arabing haato gota rasulage kafa fulunge terega kandatan huri neggotuge macca de migotum badaru hagigatu kure Musa anwaruge wahaka ishare kure Abdul Muttalib faanu mi darikala qurban kurevuma mi naduru vidalu wahaka ni algon men kudakon itura badalam beenuwa mawduaka wati adis wahada kalan kurin algon bayan kurun wahakatakum wes dehave engunu gotuga Abdul Muttalib faana mi zamzam walu libiwada agatun ta feniwada agatun mi wegen dia ekalek faana quraishunge faratun wara dati undaguta ka dutturatake furutama kurimati wegen dia kamekkamga ekan mana kurafa addaka ekalek faanuge befulu gine faana etun ei eruga ekan dimam gemme bode siraki eru hagegatuga mi arabiyenge terega miha qadaru matirumge emme bodu esirren emihege me firihen darin ginefa tibun ailaga mi firihen darin ginefa qabilaga firihenun ginevi waraka e qabilaage sharafa qadaru matirefa onani emme firihen befulen Abdul Muttalib faanuge eru hunnevi hemwima quraishun dushi ekalek faanaki evves qadare sharafen nebbe ekale gotuga quraishunge bayem mihu ekalek faana dima bune hedikama ve kalek faanuge darikalevves neti aharimenge macca baru foruma masakke pulu kuravani toye egmane ki hagigatu ekalek faana emme befulen hurun ei mi ekalek faanuge qadare nekkan dehawa bahe gotuga emihun beenu kuri mihinkamu mikam vegen de Abdul Muttalib faanuge hippula warab boda asar kuru ikamekamga den ekama guligen Abdul Muttalib faanu Allah Ta'ala naduru vidalwani ekalek faana diha firihen befulun libadam finama Kaaba karige egetereng edderi kalaku Allah Ta'ala taka qurban kuraguma ad mi befulunge namfulutaka wahakta kurin algon memwani wara tafsiluko mi wahaka egeterege ishare kurefa mi wahaka al bidaya wa nihayaga al Imam Ibn Kathir Ibn Ishaq riwayatun bayan kurawafe Abdul Muttalib faana zamzam wal konnem muge terega quraishunge fanatun korimativi dati undagu kandataka fahu naduru vidalwi ekalek faana himayek kurafada barugada firihen diha darikadun libadam finama egetereng edderikalaku kaaba kariga Allah Taala taka qurban kura hushime den kommekas ekalek faana diha firihen darikadun libadam fi ade huriha befulun ekalek faana himayek kurawanikam wes ekalek faana engewadagen fi de ekalek faana huriha darikadun ekkurawa ekalek faanuge naduruge wahaka vidalwe devvi ekalek faanu goalvi en aduru fuddewumga Allah Taala wafatirivuma den ebefulun ekalek faana kiyamantere wadage hagegatuga min algon menne enge Abdul Muttalib faanu ekalek faanuge befulun tarbiyatu korevvi matveri usula goitta wara rangala safa bahiggotuga mikan algon menne engen dani den mikama meduga buneveni Abdul Muttalib faana e naduruge matin handmafulu adagati wes
feni wadagen hofen fulege sababun kama den ebe fulun ekkurwa e naduru fuddemuge wahaka vidalumun ebe fulun vidalu kama wani bappa fulu haddawan qastu kurawani kon gotettoe Abdul Muttalib faanu vidaluwi tien komme be fulaku dunje nangawashe den dunjega ebe fulege namfulu livwashe den efo ebe fulege duni timange appula devwashe den ebe fulu egota kandata kurawwagen wadaga tima kaabage terega behettifawa hubaluge gata mi diyekama wani adi efo deme kurin Musa anwarge wahaka ishare kuri gotan hubaluge kahina mi echeti dinuma fo mukhatab kurawa vidalwani timammenge daringe meduga mi filata gurwa deshe nota mi dunitakun qurayla deshe den ekalek faanu vidalwi naduruge wahaka bayan korvi den hubal belhettuma hawale hori miha ekan egota kurikama wani Abdul Muttalib faanuge befulun kore ekalek faanu emme lowfulwa befulaki ekalek faanuge emme hagudari kalun Abdullah ge faanu ekalek faana mi quraatulumuga hubaluge kari faalu belumuga beenu kura dunidandi an mi olehen hifuluwanam ekan rangalu kurawa e dunidanita alun tanzim kurawa siddekama wani egmaneki mi hunna hurumuge tereng eyan oleka gote dima vedanekama balaf alumwes fahagata iturukon heddevikama wani hubaluge saadinu faalu balan feshmun Abdul Muttalib faanu mayan Allah hazrata dua kurawan fettivikama wani den mi saadinu faalu belumun qur'atul nukuti Abdullah faanuge mi dunidandi den mi hisabun Abdul Muttalib faanu mi darikalun zabah kurewma tayyar kurevikama wani egotun e darikalunge appuluga hippoyagen isafa naila demeduga makkage mushrikun zabah kuratana wadagen kama wani miha hisabun quraish wanhage bodun haramge kariga eba mihunge naadiga nota majlistago tibefa teduwegen etana gos Abdul Muttalib faana vidalekama wani e Abdul Muttalib faane kalek faanu qastu kurawani konkama kattoe ti ulwani konkame kurawantoe e kalek faanu vidalwi mi darikalun ad Abdullah qurban kurawaniye dem mihinduga quraishun Abdullah faanuge quraishunna Abdullah faanuge mafushuge bodbeben Abdul Muttalib faana dennevi kama ve kalek faanuge tiya darikalun qurban nukurawashe nota kalek faana tiya kurawa kandata kurawun huttalawashe ehen uzureti kamga dekkeveto ballawashe kalek faana tiya gota tiyakan kurawafina makkage mihun eba mihunge darin goyagen as iriru kolun eba mihun mitaga tiyegota darin zabha koran fashafaane adi ekamuga bahanayaka bunani mi kalek faanuge sunnate kalek faanu kantata kurawa ulu vigote den eba mihun ekalek faana visnadevvi madina wadagen etaga hunna faalu bala ramal bala ule kahinayaka dakka heduman adi e kahina kamle gatun mi zabhu nuko waane goten hoda heduma Yunus bun Bakirge rehun ibn Sa'd riwa kurawani Abdul Muttalib faan Abdullah faan zabha kurawma ekalek faanuge fampuluge dasha lawwafa waniko etanun ekalek faan nengevi Abbas ge faanu kamga adi buneveni miduhu Abdullah faanuge istarifulu fanayagen diya kamga adi mikamge asar Abdullah faan avharuma hamavves ekalek faanuge istarifuluga hurikama ad mi wahaka miha hisabu medkondala mire algon wakwelana irad kurevi amada mare ves mi wahakage nunimi oy bayaku badaluma umid kuramu program record kuri Aisha Hassan ushelbi Sheikh Abdullah Jamil ufeddi aliyadda wassalamu alaykum